Hidup di dunia ibarat sedang bertamu. Senikmat dan semewah apapun hidangan yang kita nikmati, takkan bisa kita bawa pulang. Yang tersisa hanyalah rasa dan makna yang melekat di hati. Setelah itu, sebetah apapun kita tetap harus pulang ke tempat asal yang sejati. Dunia hanyalah kehidupan yang fana. Maka, fokuslah pada makna mendalam dan pelajaran hidup yang akan membentuk diri kita. Hargai setiap momen dengan kesadaran bahwa semuanya hanya bersifat sementara.